Paipai chiklo niphai throksi arni, arni kangsam porphai phli apor KSA asong pen methang asai hem along pherangke amei ingni ponsi niphai throk arni PGR VGR alongle tharle nangji pura rat thurpak kachesong along kachesong arat aphan areng ahu kepaso aputhak ningduk chepaklang pon. Apor ateng pen jongsi PGR VGR along ketharle asai klemle pute patumi apor rat atum areng ahu sojok plotji apotlo pusi Karbi Lo Charli Asong pen ningje pon. KSA asong pen pherangke amei along lamthe kepachini ke KSA, ASDC, KNCA atum 1976 pen pining an kachesong ke komatne nangketoi pen le keklem kali. Song ahin pen khei longri kacheraikomji aphan arpu kedeng pon ajoinesi klembom vangbomlo pusi CM aphan lamvoi pipon. Sonsi Hemprek apharman kachesong adui ahoi kacheraikom mate give and take aron kekhamkhedun, UCC kekhamkhedun, CAA kekhamkhedun, PGR VGR along kepatharleji aphan heihui setame song ahin pen lamrai dengponsi keklem ponlo. Komatne abangphu nangketoi nangkapinkhat lapen ke nangkerapdun pu kachipup ke angkur kave alamlo. Nelitum keklem pon asai mesen pu nangchinidun pen penang an kethe keding atum mate officers atum nangcherapdun bomlo. Setame nangrapdun thekserlo pura cheparo kaji akenangsot ave puta pachini. CEM Doctor Tuliram Ronghang nangketoi lapen ke nangkerapdun pen le nelitum kachesong asai kedeng pon kali. CEM Ronghang sangho jongsi rat aphan padirdepin PGR VGR along ketharle aputhak paklardak pen than pachini asonte Paipai chiklo niphai throk arni korte ingjir atum areng ahu sojok plotji apotlo puta pherangke amei along ningje pon. Raikom saikhi atum aphan hukum pi pen ilitum akhei atum aphan ahir ingtangrak pen areng ahu nangpasopi, kepatheng kepachok pen chenglok, kepatur kepasak, sodak pen ilitum ahin pen hang ponlo. Prapjin pen judicial inquiry padora kechokche atum aphan pangsai vek nangji puta kehang pado. PGR VGR aputhak tharle nangji pu aputhak pen alanglitum kachesong dengponlo, lake mepiklo, lake kachesong asong japo asong japi atum pada nelitum Karbi Lo Charli Asong pen choro ponlo, lapen kurvangthu ta pajir. Sita patumi Assam a-police atum patumi procession along kedam atum aphan alanglitum brutally pen ketheng kechok aphan ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen Assam a-police aphan ilitum pinremlo, lapen ilitum Karbi Lo Charli Asong pen ilitum kedemand pon ke dak judicial inquiry bi nangji pusi nelitum appeal lo, athe dak patumi ason son police brutality ke lake democracy aron karkan pusi nelitum jongdamlo. Mo lason jongsi dobomlo pulote Karbi Anglong arat atum ke penap protest haihedetpo lapen kachesong akengkam dengpon haihedetpo. Jongsi police atum brutality jongsi lason doverlo pulote. Lasi, laso aputhak ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke demand ponlote dak judicial inquiry doponne lapen police atum angbong komatne jongsi kechokche dokok pulote alanglitum aphan aron ateng pen alanglitum aphan phatek kalite jail kali bengpon nangji pusi nelitum demand pon. News report, Karbi Anglong Live.